Hei! Kas te tõesti arvasite, et Sydney tegi ainult ühe video ja siis jäi jälle pikale pausile? Sest kui te arvasite, siis hallo, kus on teie usaldus? Mitte, et ma oleks seda usaldust reaalselt kordi rikkunud, aga kus on usaldus? Sydney on jälle platsis uue videoga ja te ei pidanudki 2 kuud ootama seekord. Ma räägin usaldus. Veitsal aasta tagasi tegime me YouTube-idega siukse video minu kanalile, kus me tegime üksteise pilte järgi. Ja see oli hästi siuke nagu lahe challenge. Seega me oleme jälle tagasi, et teha Eesti tuntud inimeste pilte järgi. See video on tehtud koostöös Pocoga. Ma olen nüüd mõnda aega kasutanud nende telefoni Poco X3 Pro ja selles videos kõik pildid, mis ma järgi teen, on tehtud selle telefoniga. Kui siia peegeldab nagu valgus peale, see on nii gorgeous. This is nerd, streamer, gamer Sydney segamas vahele tavapärasele sisule. Nimelt ma tahtsin veel rääkida veel sellest telefonist. Mu isiklikud lemmikud asjad selle telefoni juures on see, et oh my god, mul tuli sõnum! Veel tuli! Ma olen nii populaarne. Mis ma öelda tahtsin, oli see, et mu enda lemmikud asjad selle telefoni juures on. Esiteks see välimus. Vaadake, kui kaunilt see niimoodi nagu särab. Aga näiteks, ma olen väga kannatamatu ja minu jaoks on oluline, et telefoni aku oleks täis ja kiirelt täis. Sellel telefonil on ülikestav aku, mis... Timmu-mimmu! Ja see kannatab väga hästi mu mahukat kasutust. Teiseks, kui sul saabki saaku tühjaks, siin on kiirlaadija. Reaalselt läheb nii kiiresti täis. Ma panen selle telefoni laadima, ma teen ühe mingi Valorandi mänguarvutis ja ma lähen telefoni juurde tagasi ja see on põhimõtteliselt täislaadin. Ja üldse, kui te mängite telefonis mängis, see on ülihea telogeimeritele. Ehk siis, kui te tahate endale siukest ilusat beebit saada, siis mul Instagramis praegu käib giveaway ka, kus te võite osaleda ja endale samasuguse beebi võita. See süsteem, kuidas see video üles ehitus nüüd olema hakkab, on see, et te näete, kuidas ma seda pilti järgi teen. Ja siis praegune Sydney segab teile vahele, et näidata before and afterit ja veits võibolla seletada selle pildi kohta. Ja siis te näete jälle järgmise pildi tegemishetke, momenti. Make sense? Arvatavasti mitte, aga te saate aru varasti, mida ma mõtlen. No nii rahvas, me esimene pilt on Mr. Everett Poom isiklikult. Minu arust see pilt on nii hea vaibiga. See on siuke hästi lihtne pilt, aga reaalselt kui sa seda näed ta feedil, siis see torkab sulle kohe silma ja see kohe kutsub ennast vajutama. Läheme, paneme outfiti kokku. Tal on hall dressikas, hall kapuuts peas, mis perfektne mul juba nii kui nii oli hall dressikas halli kapuutsiga. Hallo! Tal on siin nahktagi ka seljas ja minul ei eksisteeri siukest asja nagu nahktagi. Seega, ma võtsin lihtsalt siukse musta jope. Tim, we are now Everett Poom. A few moments later. Hallo, see valgus. I am literally Everett Poom. Vaadake seda valgust, see on reaalselt täpselt sama valgus. Ma olen nii hea selles challenges, hallo! Ta nägu on niimoodi ühele poole. Ta huuled on veist nagu... Everti pilt on teil siin nüüd siis siin ja minu versioon sellest pildist on siin. Antke all kommentaarides teada, mis te arvate, kuidas ma sain Everti pildiga hakkama? Meie esimeseks pildiks on siuke pilt Loorast. See on muidugi Itaalias tehtud ja me oleme Pärnus, mitte Itaalias. Aga Pärnus on siuke koht nagu rannapark. Ja siin on nagu siuksed kolmnurgad, mis annavad üli palju seda sama vaibi nagu Loora Itaalia pildil. Seega me oleme tulnud siia. Mu outfitiks on, mul on praegu jope sellest, ma tunnen ennast väga naked. Meil on valge top ja meil on sinised teksad. Sa võid neile behind the scenes näidata, mis toimub Pärnus. Kes unustas maha? Tulge järgi. Mul on 2 assistenti. Elise on kaamera taga, ühe kaamera taga ja teise kaamera taga on Mari. Kas sa tahad näidata ennast? Tere! Tess on jumal kui raske see on ikka. Ta oli kidagi niimoodi, on jah. Oh my god, auto, avari. Meil oli liiklus siin natukene. Nüüd viska juuksed. Loora pilt! Loora ükso! Loora pilt? Ja minu versioon sellest pildist. Kui me nüüd võtame arvesse seda fakti, et ma olen Eestis ja Loora on sellel pildil Itaalias, siis ma ütleks, et ma sain üli hästi hakkama. Aga mis mulle veel selle pildi juures meeldib, on see, kui rõõmus ma siin tundun. Ja mitte lihtsalt ei tundu, et ma olingi rõõmus ja minu arust seda on väga siin pildil näha, kuidas mul tõesti oli hea meel selles hetkes olla, koos Eliisega, koos Mariga seda kõike teha. Kuigi ma tegin pilti järgi, siis see emotsioon mu näos on täielikult siiras. Ja seda on nii tore näha. Nii nunnu. Nüüd me oleme meie teise lokatsiooni juures ja meie teiseks pildiks, mida järgi teha, on Carl Gustav Kurni pilt. Väga fancy, see on minu arust nii lahe pilt. Ta on hästi artsi, aga ta on ikkagi nagu lihtne. Mu outfitiks on selline lila top, sinised teksad,
valged kroksid ja siis selline pintsak suht üksühele sellele, mis tal seal seljas on. Ja me oleme tulnud Pärnu Vallikärdu. Ja siin toimuvad kontsertid, ma olen siin näinud Sünne Valtrit ja ma olen siin kallistanud Keterjanit. Insert picture here. Siin on siuksed trepid ja seekord on Mari meie fotograafi assistent. Yeah. Haha, kardust on kurin, nii naljakas. Karli pilt, minu pilt. Selle pildiga ma olen nii rahul. Mulle nii meeldib see outfit, mis mul seljas on. Seega aitäh Karli sellise väga hea fashion influentsimise eest. Teiseks see pilt on üldse samuti hästi siukse toreda emotsiooniga. Ma näen seda tšikki, kes siin istub ja mul on hea meelda üle. Ma vaatan teda ja ma tahan talle ainult kõike kõige paremat. Ma tahan, et ta kõik soovid täituksid. Ma tahan, et teda koheldaks hästi. See ei ole üldse tavaline, et mul ennast vaadates siuksed emotsioonid tekivad. Igal juhul mulle väga-väga meeldib see pilt. Järgmise pildina meil on siuke pilt Nublust, aga ei jää kõigil ennikus teist artistist, parimast rapparist. Seega me oleme tulnud kaubanduskeskuse Vetsu. Mul on oma hambahari kaasas. A few moments later. Kas ma olen välja nagu Nublul? Siin on nüüd tõesti selline oht, et sa võib käima minna. Anyways, meie outfit on roosad kilepüksid, mille ma sain oma vanaemalt. Nüüd valged kroksid. Ja siis see on siuke puma dressikas, mis on ka kusjuures mu vanaemalt saadud. Ja terve see Nublu outfit on sponsoreeritud minu vanaema poolt. Hambahari on mu enda oma. See on vana, ma ei kasuta seda enam, sest ma tundsin, et ma ei taha avaliku vetsu võtta mu päris hambahari kaasa. Siin on see meie taust. See ei ole päris nii fancy, aga ta on ikkagi fancy. Ja minu arust ei ole see, et ta on nagu üli lähe. Oh no, okei. Mida siis naisad tegelikult ette? Oh my god, need on nii head. Te veits nagu siit poolt ukse poolt ka. Nublu on influencer. Kim! Nii, Nublu pilt. Nublu originaalfoto. Minu järgi tehtud foto. Ma arvan, et see on mu kõige lemmikum nendest kõikidest piltidest ja selle ma panen 120% endale instasse ülesse. See on nii lahe pilt, see kontseptsioon on nii lahe. See, et me võitsime julguse kokku ja me olime kaubanduskeskuse vetsus, avalikus vetsus, tegemas fotosessiooni ja mitte lihtsalt fotosessiooni, ka videot. Ja mu outfit näeb nii vinge välja ja ma mõtlesin täiega, et kas ma peaksin prillid endale pähe editima, aga minu arust kuidagi mulle meeldib see nägu. Ehk siis, kui te tahate seda pilti insta, Maria pilt on siuke. See on peegliselfi, aga mul ei ole kodus siukest pruuni tausta peegliselfi jaoks. See on tehtud kaameraga, ma teen selle telefoniga. Me nagu teeskleme, et kaamera on telefon ja siis ma teen nagu peegliselfit nagu see oleks, kuigi tegelikult see on skämm. Ja tegelikult ma teen kaamerasse pilti ja kaamera teeb minust pilti. Ehk siis see on nagu peegliselfi, see tundub, aga tegelikult see ei ole. Ma teen lihtsalt teile kerget tünga. Maria outfitiks on mul selline väga ära kantud sinine pusa. See oli ainukene sinine asi, mis mul kodus oli, aga see on nii ära kantud. Ma ei tea, photoshopin pärast plekid ära või midagi. Püksid. Mul on Nublu piltidest need samad roosad püksid jalas. Ja saate aru, kui raske neid on sellisel soojal päeval jalast ära võtta ja üldse jalga panna. Mind ei huvita, mina jätsin roosad püksid praegu jalga. Maria juuksed on kinni. Lokatsiooniks on meil siis selline mingisugune tehas või asi. Hüppamänguma. Hüppamänguma sein on meil siin. Siin me siis oleme. Meil on Elisa kaamera taga, kes juhendab mu positsiooni. Okei, teil on käsi ja näits niimoodi, on jah? Ei, teine käsi. Aa, telefon on nii. Üks ei ole näha. Oh, väga hea, väga hea. Üks silm on näha. Pane veel. Vaatme. Aga ma mõtlen äkki, et ta peaks sinna poole, vasakule poole veits minema. Või ta, et see nagu must pruun taustant jääks. Silma veits, jah. No kõik, sest et ega ma ei pildistanud ise niikuni. Praeguseks teile kõik. Siin on Maria originaalpilt. Siin on minu järgi tehtud foto. Mulle meeldis väga mu soeng, aga seda soengut ei ole üldse näha. Pean võibolla ka mainima, et jah, ma photoshopisin selle koti enda õlale. Oh my god, vaadake, kuidas mul teateid tuleb. Ma olen nii populaarne. Ma arvan, et kõikidest piltidest, mis me selle video jooksul teinud oleme, on see mu kõige vähem lemmik. No esiteks ma ei photoshopinud seda dressikat puhtaks. Teiseks see taust on kõige kaugem üldse. See nurk, see kõik on nii vale. Ma arvan, et selle eest Maria seda annaks 0 punkti endale. Ongi kõik pildid vaadatud. Mul oli nii fun seda teha. Ma loodan, et teile see video meeldis. Ma näen teiega järgmisel nädalal. Period. Tšau pakka!